Wo is de Hecke? Ach so. Immer grün. Was, Brombeeren? Des sin Brombeeren. Ja, wo is dann eigentlich des Ding do? Ach, bei de Blumen. Oh, des is groß, gell? Na, ich glaab, des macht sich do hinten net ganz gut. Aber des do? Pass auf, do mache mer mol oan weggert. Dass e bissel Abwechslung herin is, dass net alles gelb is. Wart, solle mer do noch en Zaun herziehen? Nein, oder? Was tun mer dann do noch her? Do könne mer eigentlich noch was abpflanzen. Oder weiß net, Blumen. Blumen hinstellen. Oder die do vorne weg tun. Kannt mer aa mache. Tun mer die weg, oder? Des macht sich do vorne eigentlich eh net ganz, net so schön, oder? Irgendwie, weiß net. Die ha'mer einfach mol do hingworfe. Aber pass auf, mache mer vielleicht. Könne mer do noch so en kleinen Zaun hermache? So ungefähr. Und dann werfe mer do einfach e paar Bleme rein. Oder ziehen mer den um? Pass auf, wie geht dann des weg? Nein, schaut blöd aus, oder? Wegen dem Ende. Weil des net abschließt. Moment. So mache mer's. Ja, do werfe mer einfach e paar Bleme rein. Ringelblumen. Ach, do schau her, die machen sich aa gar net so schlecht. Mache mer mol zwo her. Und dann nemme mer halt emol noch die Schmucklilien. Und in der Mitte haue mer vielleicht noch was anderes rein. So, oder? Schaut e bissel abwechslungsreich aus. Genau, des macht sich ganz gut. Do hinten muss ich mer noch was überlegen. Ja, Moment. Jetzt, wenn mer den do hinten rein tun. Oder tun mer do irgendwas her? Weiß ich noch net. Gut, wir brauchen jetzt auf jeden Fall noch e paar Lampen. Weil sonst sin mer ja ganz im Finstern im Garten. Und des wolle mer natürlich net. Pass auf, Lampen gibt's do herum. Dafür brauche mer aber Nacht. Damit mer wissen, wie des ausschaut. Beleuchtung, Außenbeleuchtung. Rampenlichter. Terrassenpartylampe. Na, die is nix. Die kleine Lampe. Wie mache mer dann des? Vulcano-Tischfackel. So was, oder? Stufenlichter. So was sieht ma oft im Garten. Oder in annere Gärten, besser gesagt. Pass auf, jetzt wenn ma den, ich weiß net, wie mache ma dann des? Einfach so mal do her und dann vielleicht des vielleicht do oben. Also so, dass der Weg e bissel beleuchtet is. Was is denn das? Oder so was. Wie schaut denn das aus? Na, das is nix, oder? Sonst hammer grad lauter große Laternen. Was is das da? Seerosenlaternen. Oh. Ja, wenn's klaa gewesen watten, watten se interessant gewesen, aber se san ja so groß. Ich glaub, wir bleiben bei denen. Und dann tun mer vielleicht noch, pass auf. Vielleicht da eins her. Vier Stück langen, oder? Eigentlich. Dann das vielleicht da viere. Ja, können mer das Ding mal weg da? Scheiße, is grad drin. Jetzt halt. Ja, unser Garten, das schaut eigentlich ganz gut aus, oder? Kann ma wirklich so anbieten. Da herum müssen mer noch was machen. Und pass auf, bei die Steine möcht ich noch was machen. Vielleicht irgendwie so. Weiß ich nicht. Irgendwas drumherum. Weideland. Wie schaut denn das aus, wenn mer da irgendwas rundum machen? Ich mein, sticht das hervor? Nicht wirklich, gell? Oder vielleicht trockenes Gras. Wie schaut das da aus? Nein, ich glaub, wenn da irgendwas Kräftiges da ist, ist es besser. Nehmen wir mal das da. Das mein ich, macht sich besser, oder was? Oder haben wir noch was anderes? Wie schaut das aus? Das is, mein ich, fast zu kräftig. So ungefähr, oder? Das geht eigentlich. Macht einen kleinen Unterschied. Jetzt müssen wir da drin aber fast noch Erde machen, gell? Weil sonst passt das nicht zusammen. Weil das is ja im Grunde auch ein Beet. Moment, machen wir mal von vorne. Ja, so ungefähr. So, müsst passen, gell? Gut, Moment, falsche Richtung. Und dann tun wir noch, Moment einmal. Da wollt ich noch was machen. Moment, das wollt ich nicht machen. Und zwar da, wo unsere Reifen sind, machen wir so, ja, so Spurrillen hin. Das kann man noch machen. Ja, weiß nicht, ungefähr. Da, wo die Reifen sind, so vielleicht. Das machen wir bis hinten. Vielleicht so. Ist es zu weit? Na, passt, oder? Un da mache mer's bis 4. Des war verkehrt. Un da ungefähr etwa so. Na? Ungefähr, pass auf. So, oder? Passt des? Ja. Genau, dass mer's sieht, des is die Einfahrt von unserm Familienauto. Jetzt kann mer da hinten fast noch e bissel des mache. Un e bissel mehr Erde. Ja, ich tät sage, des Zeig losse mer erstmal da. Da muss ich mer noch was ausdenke, wie mer des mache. So, jetzt hammer hier vorne noch des, ja, des Zeig da. Weiß net, des steht irgendwie blöd, gell? Des passt irgendwie gar net her, aber da möcht ich's irgendwie aa net stehe haben. Da stelle mer auf jeden Fall unsern Grill her. Un für die Werkbank, da müsse mer uns fast noch was überlege. Oder stelle mer die... Moment einmal. Wie schaut denn des aus, wenn mer's da herstelle? Is blöd, oder? Passt überhaupt net rein. Mir lossen es jetzt erst einmal. Ja. Losse mer's halt einmal da stehe. Fürs Erste. Aber unser Garten, der macht was her. Auf jeden Fall, tät ich sage. Weiß net, vielleicht brauche mer vielleicht noch en Felsen. Groß, wie groß is denn der? Oh. Des is nix, oder? Des macht sie. Nein, ich glaub, ich bleib bei dene. So e bissel kleinern, vielleicht noch da her. Oder, des geht eigentlich. Ich glaub, der is fast besser, der is kantiger. Der is mer fast zu rund. Wenn mer den so herstelle, dann brauche mer aber wieder des Gras. Da hammer, was hammer denn gehabt? So, gell, ungefähr. Teichufer, Unkraut, erdiger Naturpfad. Schaut er so aus. Wie macht sich des so drunter? Nein, ich tät sage, ich loss des anders. So hammer des gehabt. So, un ich tät sage, jetzt ziehen mer da hier vorn noch en Zaun her, oder? Damit des abschließt. Oder? Ich weiß net. Schaue mer uns einmal an, wie des ausschaut. Aber wenn möglich en Holzzaun. Was, Zaun der Freiheit? Ui, da seh ich vom Garten nix mehr. Jetzt hätt ich gemeint, der is nur so wenig. E bissel kleiner. Hoher Strauch. Ja, so Hecken brauche mer net. Niedriger Strauch. Ja, wobei. Weiß net. Macht sich des? Es schaut jetzt im Moment gar net so schlecht aus. Märchenzaun. Gibt's den in einer anderen Farb? In Schwarz. Der is mir fast zu niedrig. Gibt's den vielleicht ein bissel höher? Der Anmachzaun. Schaut eher aus wie so ein Pferdekoppel. Der da vielleicht. Ah, der is wieder zu. Oder? Is der zu? Was haben wir denn sonst noch? Schmiedeisenzaun. Oh, der is auch so scheiße. Der Zaun des Schauderns. Oh, der is noch höher. Lieber Zaun. Na, das is also nix. Mauer, wie hoch is denn die? Oh. Die is fast zu niedrig. Der Lattenzaun in Weiß. Ja, Lattenzaun is gut. Jetzt, wenn wir den so haben. Wobei, das macht sich ganz gut. Aber ich weiß nicht, bis daher. Das schaut schon fast fair aus, wenn wir den noch da hermachen. Da misst man fast. Das so abschließen. Oder machen wir überhaupt einen Zaun da hin? Das können wir uns später immer noch überlegen, oder? Ich tu noch mal weg. Und den da dann auch mal. Wir lassen es erst einmal so. So passt es erst einmal. Und dann können wir eigentlich mal wieder zu unsere Sims schauen. Jetzt haben wir fertig gebaut. Aber es macht sich was her. Es schaut gar nicht mal so schlecht aus.